Queda cerrada la inscripción del control de 60 metros lisos masculino.